Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bounie, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Dzieci mojego niepokalanego serca. Na moim płaszczu objawiają się wydarzenia ludzkości. Jako królowa nieba ukazałam się pokornemu tubylcowi, który nie zatrzymał dla siebie tego, co widziały jego oczy. Podobnie jak ludzie prości i pokorni, jak ci, którzy wierzą nie widząc, jak ci, którzy są posłuszni, gdy się do nich raz przemówi, tak i mój ukochany syn, święty Juan Diego. To właśnie w pokorze się objawiam, w pokorze nalegania z posłuszeństwa, nieustawania w spełnianiu moich próśb, które nie są niczym innym, jak tylko wolą Bożą, do której was wzywam. Syn mój prosi człowieka o pokorę, a człowiek odpowiada z pychą. Czy to jest prawdziwa miłość mojego syna? Z braku pokory człowiek wystąpił przeciwko mojemu synowi i odrzuca go. Muszę przypomnieć tym, którzy odrzucają mojego syna i weszli na drogę diabła, że zostali zwiedzeni przez zło, a zło gromadzi się wokół tych, którzy je przyjmują. Dzieci, musicie bezzwłocznie otworzyć wasze duchowe oczy i odwołać waszą przynależność do marszu u boku diabła. Nawróćcie się z serca i podejmijcie stanowczą intencję, aby nie wracać do powstawania przeciwko mojemu Synowi Jezusowi Chrystusowi, ani do bluźnierstw, ani do popełniania herezji, ani do profanacji, ani do narażania niewinnych na śmierć, ani do bycia tymi, którzy akceptują to, co jest sprzeczne z prawem naturalnym. Pilna jest pokuta moich dzieci, pilna jest świadomość, pilne jest, aby Kościół mojego syna nadal wychowywał lud mojego syna, pilne jest, aby Kościół mojego syna otworzył drzwi kościołów i wezwał parafian, aby w jedności z moimi umiłowanymi synami i w posłuszeństwie odprawiali codzienną godzinę adoracji eucharystycznej, aby istota ludzka nie opierała się Bożej miłości. Musicie zrozumieć, że diabeł nie jest alegorią, on istnieje i jest zdesperowany, aby przeniknąć do serc moich dzieci i w ten sposób przygotować, poprzez akty oczerniania, poparcie ludzi dla Antychrysta. Dzieci moje, proszę was o dar dla mojego syna, bądźcie zjednoczeni w naszych najświętszych sercach, miłujcie się wzajemnie, przebaczajcie z serca, bądźcie miłością, abyście mogli ofiarować mojemu synowi zadośćuczynienie za tych, którzy nie czynią zadośćuczynienia. Na ziemi jest już wojna, która stopniowo postępuje, narody są w stanie wojny, ale wy, dzieci, nie widzicie tego, nie zauważacie, a kiedy rozpęta się ona na ludzkości, będziecie cierpieć z powodu okrucieństwa, do jakiego doszedł człowiek. Będziecie musieli pomagać sobie nawzajem, wspierać się nawzajem, a jako matka pragnę, abyście ofiarowali mi czystą miłość, która jest w każdym z moich. Ostrzeżenie jest bliskie, a wy nie zwracacie uwagi na moje wezwania. Ostrzeżenie jest momentem, w którym sumienie każe wam zobaczyć wasze nieszczęścia i błogosławieństwa. Nie bądźcie niemądrzy i nie bądźcie surowi wobec siebie. Nie bądźcie niemądrzy, nie zatracajcie się w tym, co światowe, ani nie gubcie się, słuchając podstępów szatana. Nawróćcie się, zanim nadejdzie chwila, która tak często była zapowiadana na różne sposoby. To nie jest nic nieznaczące wydarzenie, dzieci, pokutujcie, czyńcie zadośćuczynienie, módlcie się, poświęcajcie się naszym najświętszym sercom i bądźcie miłosierni, w imię mojego Syna. Zobaczcie stan serca tej matki patrzącej na stan narodów, ich duchowy upadek, agresję, zniewagi, którym poddawane są moje dzieci i jak moje dzieci rzucają się na siebie nawzajem, ogarnięte szaleństwem, które prowadzi je do działań nie do poznania.
Ofiarujcie mi prawdziwą miłość, a nie inną, która nie jest miłością mojego Syna. Nie lękajcie się, prowadzę was do mojego Syna, nie lękajcie się, daję wam całą moją miłość i moją pomoc. Nie jesteście sami, czekajcie na ukochanego anioła pokoju. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, moje macierzyństwo jest za wszystkie dzieci mojego Syna, które kocham miłością wieczną. Wróćcie do mojego Syna, nie poddawajcie się tak łatwo złu. Widzę ziemię rozpaloną tą przemocą, przed którą ostrzegałam was w przeszłości, że będzie się rozprzestrzeniać, jeśli się nie zmienicie i zlekceważycie moje słowa. W miarę upływu czasu wydarzenia będą się rozprzestrzeniać z powodu duchowego zastoju, w którym żyje ludzkość, z powodu narastającego zła, którym diabeł kieruje tych, którzy mają słabą wiarę lub jej nie mają. Kościół mojego Syna znajduje się na rozdrożu, jak już wam mówiłam. Jesteście zgorszeni tym, co wam wcześniej powiedziałam i nie uwierzyliście. Tak będzie ze wszystkim, co się wydarzy, i dopiero gdy się to wypełni, powiecie, tak, niebo nam to zapowiedziało, abyśmy przygotowali się z mocną wiarą, zmieniając nasze życie, nawracając się. Jeszcze nie jest za późno, miłosierdzie Boże czeka na was. Jako matka pragnę uniknąć większych klęsk duchowych z powodu chwiejności w wierze i pragnę zapobiec temu, by niektórzy nie reagowali jak Judasz i nie dawali pereł świniom. Jakże wielu moich umiłowanych synów poddało się władzy wrogów mojego Syna, aby zdobyć ludzką władzę, prowadząc owce mojego Syna ku przepaści. To są wyznaczone czasy, kiedy ucisk będą cierpieć ci, którzy są wierni mojemu Synowi, kiedy niektóre kościoły zostały zbezczeszczone i zajęte dla światowych, grzesznych czynów, pozwalając diabłu na swobodę, by porywał moje biedne dzieci i je deprawował. Biada tym, którzy na to pozwolili. Świętość została unowocześniona. W kościele mojego Syna nie kocha się prawdziwych świętych, usuwa się ich, aby nie domagali się świętości. Bądźcie istotami wiary, odważnymi w obliczu zmian, każdy stoi mocno na swoim miejscu. Wiecie, że nadal prowadzicie nieustanną walkę z tymi, którzy nie kochają mojego Syna, z nieposłusznymi i tymi, którzy nie chcą, abyście byli częścią ludu Bożego. Każde z moich dzieci zobaczy, co zrobiło lub jak działało dla dobra, jakie dobro przestało czynić, a jakie uczyniło. Doświadczycie wewnętrznego rachunku i będziecie żałować, że nie byliście posłuszni. Są ludzie ślepi, którzy oddzielają moje dzieci od tego, co słuszne, a moje dzieci wpadają w pułapkę, nie myśląc o tym, że w tej chwili diabeł atakuje moje dzieci jak lew ryczący, aby zabrać je z miejsca, które mój Syn przygotował dla każdego człowieka. Nie karmcie diabła nienawiścią ani urazą, ani niewiarą, która prowadzi do braku wiary. Bądźcie pewni, że diabeł usypia umysł człowieka, uspokaja go, aby nie widział teraźniejszości ani nie zastanawiał się nad najbliższą przyszłością, w której musicie być silni i mocni w wierze. Miarą, której używacie, będzie wam odmierzone, dlatego bądźcie ostrożni w tej chwili, gdy działacie lekkomyślnie, bez prawdziwej, solidnej podstawy. Nie słuchacie wezwań z nieba, krytykujecie objawienie, aby nie zmieniać swojego życia, żyjąc w ten sposób w basenie brudnych wód grzechu, nieposłuszeństwa i braku wiary. Żyjecie w czasie przepowiedzianym przeze mnie, gdy lud mojego Syna ogarnia zamęt, gdy nowinki zastąpią prawdziwą naukę, gdy zranią pasterza, a owce zostaną stratowane. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za Kościół, aby jako mistyczne ciało Syna mojego opierał się na porowi nowości, które nie są wolą Bożą.
Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za każdego z was, abyście nie odeszli od wiary, nadziei i miłości. Bądźcie odważne, moje dzieci, pozostańcie zjednoczone z krzyżem chwały i majestatu, bądźcie pokorne wobec wezwania mojego Syna i zachowujcie jedność, przychodząc na przyjęcie mojego Syna w Eucharystii odpowiednio przygotowane i z różańcem świętym w ręku. Nawet jeśli żyjecie doświadczając cierpienia, nie zapominajcie, że ci, którzy cierpią z powodu miłości do mojego Syna, otrzymają nagrodę w niebie. Jako ludzkość przeżywacie bóle związane z wypełnianiem się objawień, dlatego musicie być mężczyznami i kobietami o mocnej wierze, abyście mogli oprzeć się napaściom. Jako matka wzywam was, byście nie ulegli rozkładowi. Odpowiedź znajduje się w każdym z was. Chronię was, towarzyszę wam, trzymam was za rękę. Błogosławię was, Matka Boża.